pensam que a mulher indiana só serve como dona de casa estão muito enganados. Segundo a mitologia hindu, foi um poder feminino em forma da deusa Durga que, em tempos, salvou o reino dos deuses. E como? Sozinha, montada num leão, vai enfrentar um exército enorme de demónios e, no fim, mata o seu chefe, Mahishasur. आता महिषासूर कोण हे पळया की शंकराचो एक भक्त आणि ताजेपासून हो जाल्लो महिषासूर म्हणजे शंकराचे लिनेज आणि हे महिषासुरान हो उन्मत्त जालो कित्याक शंकराचो वर आपल्या आसा आपूण कोण कांय करूं शकना म्हणून आणि तो कितें केलो की सगळे कडेन ताणें कितें केलें अंदाधुंदी करून उडयली सगळ्यांक शत्रूक म्हणजे त्रास दिवप देवांक त्रास दिवप आणि देवांचेर ताणें आक्रमण करून देवांकच आपले पराजीत केले इंद्राचें इंद्रपद ताणें प्राप्त करून घेतलें आणि ते खातीर देवाचेर आनी इंद्राचेर परिस्थिती कितें जाली की पृथ्वी तलाचेर येवन हांगसर सादे मनशा सारके रावपाचें म्हण तिणें आतां विचार केलो की हे महिषासुराक मारप कसो कित्याक वर तर रागार घेतिल्लो आसा म्हणटकीर कितें केलें ताणें की ब्रह्मा विष्णू महेश हातूंत भितर सगळ्यांनी अग्नी सगळ्यांनी प्रत्येकान आपल्याक तेज दिलें आनी ह्या तेजांतल्यान एक सुंदर स्त्री निर्माण जाली आनी ही स्त्री म्हणजे देवी तिका म्हणटात भगवती म्हणा तुमी नवदुर्गा म्हणात किंवा दुर्गा म्हणात तर अशे पद्दतीन तयार जाली आनीक तिणें महिषासुराक मारपा खातीर कितें केलें की ताका हे शक्ती घेवन ती महिषासुराक मारपा तेणें प्रयत्न केले पयलीं सैन्य सगळें काबार केलें कितलेशेच तेगेले हे आसात की चक्षूर म्हण आहात बिडाल म्हण आहात म्हणजे ताका सेनापती सगळें मारले आनी ते मारून जातकीर मागीर महिषासुराक मारपा तेणी हातांत घेतलो महिषासुर प्रचंड शक्तिवान आशिल्लो ताणें कितें करप ताका एक असो वर प्राप्त जाल्लो की तो कसलेंय रूप घेवपाक शकतालो आनी रेडो जातकीर ताणें कितें केलें की हो कसो एका ताका सामको पाशांक धरलो आनी एक ओडून हाडलो आनी ताका कितें केलें की सामको घट्ट धरून ताका तातूंतल्यान महिषासूर म्हणजे तो रेड्याक तकली कापली रेड्याची तकली सकयल पडल्यान ते हातूंतल्यान परत तो महिषासूर भायर उबारलो तेन्ना ताका माने धरून ताणें त्रिशूळान मारलो हो महिषासुराक मारपी म्हणून महिषासूर मर्दिनी. Why sometimes we say Durga and sometimes we call it Shanta Durga? In the Hindu Puranic literature, you have the female power which was created, and she was called as Shakti, basically meaning female power. She is supposed to have killed a lot of demons, and one of them is Durgam. His name was Durgam. So because she killed Durgam, she was called as Durga, the slayer of Durgam. In Goa, you have another concept of Durga, Shanta Durga. Shant means cool, serene, calm, just like the Goans probably. And Durga is again another fierce form of the deity. So you have a cool, serene form of the deity, plus you have the fierce form of the deity. So it only tells you that if a woman could be a calm, cool, natured woman, a lady, plus she can also attain a fierce form whenever is required. So that's the significance of Shanta Durga. जेन्ना तुगेले देवूळ बांदपाचो विचार आयलो ओल्ड देवूळ आशिल्लें केळोशी कडल्यान जेन्ना हांगा आयलें की शाहू महाराजाच्या दरबारां भितर शाहू महाराज म्हणटा तो शिवाजीचो ग्रँडसन आशिल्लो आनी शाहू महाराजाच्या दरबारां भितर एक मंत्री म्हणून आशिल्लो आनी मंत्री हो अशें म्हणटात की देवी शांतादुर्गा ताच्या मनान वचून ताका सांगलें की तूं आसा तें हांगा देवूळ बांद आनी ही वॉज अ मिनिस्टर इन दॅट शाहू महाराज कॅबिनेट आनी त्या मंत्र्यान हें देवूळ बांदलां दोज मंत्री फॅमिली इज एट प्रेझेंट स्टेईंग इन इचलकरंजी आनी तांचो असो आसा की जेन्ना ते हांगा येतात तांकां मानान वाजयत गाजयत हांगा हाडचें पडटा वाजत गाजयत तांकां व्हरचें पडटा. Basically, if you take the Hindu iconography, the more the arms for the deity, the more the power she has. So in each arm she is supposed to hold different weapons, like for example a sword, a shield, a spark, a thunder spark, and so on, a trident which kills Mahishasur. So a 10-armed deity is called as Dashabhuj, which is the most powerful form of Durga. So the more arms you have, the more power she has. O Navratri significam os 9 dias que antecedem o Dasara e que são os 9 dias que levaram a deusa Durga a matar o demónio Mahishasur. Em Goa, todas as noites, durante esses 9 dias, a deusa é posta num baloiço enorme, que é o símbolo da realeza e que se chama Makar. ते प्रत्येक घर सजयता घराणें सजयता काय एक कोण तरी एक विशिष्ट कम्युनिटी सजयता. ना अशें विशिश्ट कम्युनिकेशन अशें ना आमचें माशेल म्हणजे कलाकाराचें भुमी म्हणटा अशें सो हांगा वेगळे वेगळे कलाकार आसा जे पळय आपल्या भशेन जे हें करूंक सोदता ते देवाची सेवा करून ते मकर हें करतात रंगयतात. मकर म्हणजे कितें एक पायणो कसो आसता तातूंत देव बसता
आनी जेन्ना पळय आरती जाता न्ही तेन्ना तें हालयता मकर हालयता आनी 9 दीस हें आसता 9 दिसा देवाक वेगळे वेगळे वाहनां करता पयले दिसा कमळ आसता तेजे विष्णूचें वाहन आसता गरुड आसता मोर आसता हे तरेतरेचे वाहनी 9 दिसा वेगळे वेगळे करून हें आसता सप्तशती सप्त म्हणजे 7 आणि शती म्हणजे 100 ते जे पुराण पळय आहा 700 श्लोकांचें ताका खातीर तेजी सप्तशती म्हणटात सप्तशती म्हत्वाचें हें कितें की आज आसून आमी सगळे नवरात्रोत्सव म्हणजे नवरात्री भितर 9 दीस सगळे हाजे सप्तशतीचे पाठ चलतात आनीक पौराणीक दृश्ट्या पळोवपाक गेल्यार सप्तशती पळय आसा हातूंत भितर कितें आहा की 700 श्लोकां भितर 3 भाग आसात एक प्रथम मध्यम आनी उत्तम अशे पद्दतीन आनी हातूंत भितर राक्षसांक देवीन कशे पद्दतीन मारले तें सगळें ताचें वर्णन आसा तातूंत महिशासूर आसा चंडमुंड आसा मागीर अशे कितलेशेच राक्षस ताणें धुम्रलोचन म्हणून आसा अशे कशे पद्दतीन तेणें मारले ताचें वर्णन आसा आनीक हें वर्णन वाचतकीर म्हणजे कितें आसा की हातूंत पुराणाकूच म्हणिल्लें आहा की कलियुगा भितर कलियुगे चंडव म्हणजे चंडी आनी विनायकव म्हणजे आराधना देवीची चंडी देवीची किंवा आमी दुर्गा देवीची म्हणा महिशासूर मर्दिनीची आनी एक गणपतीची ही आराधना श्रेष्ठ आमचे हांगा सेवेकरी आसा चारी म्हणून ते पारंपारीक तांची ही देवीची सेवा करपाची आनी ते मखर रंगोवपाचें काम करतात एक 15 दीस पयलीं ते सगळे तांकां कितें साहित्य जाय तें हाडटात आनी मखर रंगयतात धोल वाजोवपाचे धर शेनाई वाजोवपाची धर किंवा ताशेरे वाजोवपाचे धर सगळे हे सेवेकरीच आसते करतात आनी तांची परंपरा अशी इट इज गोईंग ऑन सिन्स जनरेशन्स तांचे कोण आजे वाजयताले मागीर पणजे वाजयताले मागीर तांगेले भुरगे वाजोवपाक लागले आतां तांचे भुरगे वाजोवपाक लागले मागीर नातू सुद्दां वाजयतात इवन अशें आसा तुमकां पळोवंक मेळटलें की 8 आनी 10 वर्साचो भुरगो पसून ताशेरे वाजयता आनी 8 आनी 10 वर्साचो भुरगो पसून धोल आनी कासाळ वाजयता म्हणजे पयलो तिगेलो अवतार कसो आसता तो मायल्ड आसा दुसरे मातशी रागीट तिसरे दिसा मातशी आनी रागीट आनी निमाणे दिसा दसऱ्याच्या पयली दिसा ती अवतार धारण करता आनी जटायू जावन ती हांकां मारता कोण ते राक्षसान मारता आनी मेन डे म्हणटा हो पंचमीचो दीस म्हणजे पंचमीच्यो अश्यो वर्साक 4 महापंचमी म्हणून येतात जाच्या फंक्शना खातीर आमी भांगराची पालखी केल्ली आसा जी 20, 25, 30 वर्सां जाली ताका ती पालखी आमी हे मेन फंक्शनाक पालखी काडटात तर आमचे पारंपारीक जे वाजोवपी असतात तेच वाजयतात सुमंत गायक बाकी इतर ढोल तासो किंवा कासाळे आसता आनी घंटो वाजयतात आनी त्या तालाचेर ते मकर आमी हालयतात आनीक एक विशिश्ट प्रकारची तांकां एक दोश येता आनी त्या हाजेर ते मकर हालोवपी बी ताकाय बी एक प्रकारचो नेट येता आनी तो मागीर मकर हालयता
O estado de Gujarat e de Goa tem uma longa história de relações comerciais. Já no século XI, os reis Kadamb mantinham relações comerciais com o estado de Gujarat. Aliás, Gujarat já era um entreposto comercial muito importante na altura. Trocavam sedas, porcelanas e outras mercadorias com a China e países arábicos. Existem também documentos comprovativos que no século XVII também os portugueses mantiveram essas relações de comércio com o Gujarat. Hoje, a comunidade de Gujarat é consideravelmente grande em Goa e continuam a celebrar o Navratri da mesma forma que celebram no seu estado, através do Garba e do Dandiya. Garba means we do stapna. We get a garba, a pot, and we do prayers for that, a pot. And that has been like how we get a Ganpati idol and we worship it. It's like a garba, we get it, and it's of Mother Durga. So we get it and we worship it for 9 nights. And then on the 10th day, we go and we just do like immersion of it in the river. Dandiya is again the same traditional form of dancing with sticks. Here we are using a different pattern, a different type of stick, so that we get a different sound. Usually it was in wood, which are colored. Now it has, due course of time, it has been changed. But still people prefer the wooden ones. Garba and Dandiya is a traditional form of dance, and it is celebrated in Navratra, during Navratras exclusively. So this is a traditional dance which has no limits at all. It starts from the kids, from young age, 3-4 years onwards, till elders, grown-ups, 60s, 65, 70s, whoever enjoy, whoever have love for this form of dancing, they enjoy each and every part of this dance. For the Bengalis, if you just stick around, you will find they have image of Durga, which is the center of worship, the main image, and on both the sides you find Kartikeya, son of Shiva, Ganpati, again another son of Shiva, plus you have Saraswati and Mahalakshmi. All these images are worshipped, but the center of attraction or the main image is called Durga, who is shown killing the Mahishasur, and that is why this entire worship is called as Durga Puja. आपका नाम सैयद राजू। हाँ, मेरा नाम सैयद राजू है। तो आप मुसलमान होके भी हिंदू हाँ, जैसे कि हम सब एक है, और वेस्ट बंगाल में हम सब एक साथ मिल के ही सब काम, चाहे ईद हो या दुर्गा पूजा, सब साथ में मिल के ही करते हैं। उसी कल्चर के हिसाब से हम इधर रहते हैं और यहाँ भी हम उसी परंपरा के अनुसार ये काम किया है, और हम सब साथ रहते हैं। साथ बंगाली समाज के लोगों को जिसको जानते हैं वो तो हमारे साथ है ही, और जिसको नहीं जानते हैं वो सब मिल के एक जगह पर आने के लिए ये पूजा का आयोजन किया हम लोगों ने।
दुर्गा देवी के नीचे जो सिंह रहता है, हाँ। उसको क्या वो क्यों वो दुर्गा जी के वाहन होते हैं। उसके साथ सवार होके महिषासुर का वध किया था। देवकी कृष्ण पळय आसा न्ही, देवकी आनी कृष्ण हे एकामेका कडेन आशिल्लें हें एकूच देवूळ हांगा. सबंद इंडिये भर हें एकूच देवूळ, सबंद भारता भर हें एकूच देवूळ. देवकी कृष्णाची कथा पळय आसा न्ही, ती महाभारतान आसा. कंसा की हे कोणें सांगिल्लें की देवकीचो तुजो 8वो पळय हो आसा न्ही, भुरगो पळय जातलो न्ही, तो तुका ताज्या हातान तुका शेवट म्हूण तुजो. त्या खातीर कंस कितें करतालो, जेन्ना जितलीं पळय भुरगीं जातालीं पळय तांकां मारतालो. तो रिस्क घेनाशिल्लो, खंयचो 8वो तो ताका खबर नाशिल्लो, तो मारतालो. जेन्ना पळय देवकीक कळ्ळें, तेन्ना पळय 8वो जालो तेन्ना 8व्याक आनी तिणें नंदागेर धाडलो. ती जालो त्याच रातचो. देवकी कृष्णा बद्दल इतिहासीक माहिती रामकृष्ण धुमे इतिहासकार तांणी बरयल्या आनी चंद्रकांत केणियानूय बरयल्लें आसा. एके कडेन ताणें अशें म्हळां की हांगा पयलीं पळय वायसरॉय म्हणून ऑफर्स जो अल्बुकेर्क जेन्ना पळय आयिल्लो, तो चोडणां गेलो खंय. चोडणां वतकच हें देवकृष्ण देवूळ ताणें पळयलें. ताका खबर नाशिल्लें देवकृष्ण देवूळ. जेन्ना पळय ताणें भायरलूच पळयलें तेन्ना देवकृष्ण पळयल्या बरोबर ताणें सॅल्यूट केलो. सॅल्यूट केलो म्हणजे कितें, आपलें चेपें काडलें. तांचे पळय चेपें काडलो पळय सॅल्यूट, आनी दिमी घालून तो देवा कडेन गेलो. तेन्ना बाकीचे पळय कोण ताजे बरोबर तांकां अजाप दिसलें, आनी कितें केलें काय म्हणून. ताणें विचारलें हें कितें काय म्हणून. तो म्हाका ही मॅरी म्हणलो आनी जेजूस म्हणलो. ताका सांगलें ही मॅरी आनी जेजूस न्ही, हो देवकी आनी कृष्ण म्हणून. तेन्ना ताका तेन्ना कळ्ळें तें अशें म्हणून. मागीर हाजें सांगपाचें म्हणजे कितें, जेजूस आनी मॅरी, देवकी आनी कृष्ण अशें म्हणजे धर्म वेगळे वेगळे आमचे. ते क्रिस्तांवाचें आनी हिंदूचें धर्म वेगळे वेगळे, पूण हांचें मूळ हें एकूच. Encontramos quarto no templo de Santa Durga, em Pondá. Primeiro pensámos que pertencia ao padre hindu, mas depois explicaram-nos que pertence à própria deusa. महत्व म्हणजे पलंगाची खोली म्हणटात, खोली म्हणटात ताका. म्हणजे आमी आमच्या बॅडरुमान कशें न्हिदतात तशें द सेम वे देवतीचो एक तिका रेस्ट रूम. ती देवती जशें तिगेलें सगळें फंक्शन जातकच ती ते कुडीन भितर रेस्ट करता. आमचें हें देवस्थान आसा न्ही, सगळीं देवस्थानां पळय गोंयांत आसा न्ही, ती गवर्न बाय रेगुलामेंटो माझानिया. रेगुलामेंटो माझानिया हो 30 मार्च 1933 पुर्तुगेजान केल्लो. ताज्या प्रमाणे आमचें हें चल्लां. आनी रेगुलामेंट म्हणजे रूल लॉ, त्या लॉ प्रमाणे प्रत्येक देवळांक आपापले बायलॉज आसा. तो म्हणजे आमचो बायलॉज पळय आसा न्ही, कुम्प्रिमेस दो माझानिया. सो आमचो कुम्प्रिमेस दो माझानिया ही 25 जानेवारी 1910 बुलेटीचेर आयला. त्या प्रमाणे आमी त्या रुलीन आमी हांगा वतात सगळे. फाल्यां कितें करता आमचें पळय आसा न्ही, मेज. मेज म्हणजे कितें, कमिटीक तेन्ना मेज म्हणटा, आमी तशें म्हणटा. सो शेफ द मेज म्हणजे चीफ ऑफ द मेज इज प्रेजिडेंट. ताचे सकयल इश्क्रिवांव, आतां इश्क्रिवांक सेक्रेटरी म्हणटा. ताचे सकयल तिजोरेर, आतां तिजोरेर म्हणजे ट्रेजरर. आनी एटॉर्नी म्हणजे ताका कितें प्रोकुरादोर. हे मेजाचे 4 जाण 4 आसूं. आतां माझानिया म्हणजे हो शब्द पुर्तुगेजीन ना. सो माझानिया पळय हो शब्द आसा तो मूळ हो महाजन म्हणून हो मराठी शब्द कितें आसा. ताजे वयल्यान तांणी ते हाजो म्हणजे लोकांक बरें हें करपा खातीर, कळपा खातीर तांणी महाजन हो शब्द तसोच दवरलो. सो ताका महाजनचें माझानिया अशें जालें. O Dasará, ou seja, o 10º dia, o dia em que Mahishasura é derrotado, é celebrado de forma diferente de acordo com as culturas de cada estado. Os Gujaratis levam pote de barro até a água onde é imerso. Os bengolos fazem o mesmo com a estátua de Durga. E em Goa? Bem, na aldeia de Panguini não se vê nem deuses nem deusas. Vêem-se umas espécies de uns guarda-sóis enormes que representam estes deuses. E depois uma dança, o gondó, que literalmente significa o caos. Mas para nos explicar mais sobre o Dasará, temos connosco Rohit Falgonkar, que é de Panguini e vai nos dar mais umas luzes sobre o Dasará em Panguini. Rohit, how is Dasará celebrated in Panguini? In Pangini, you have the umbrella-shaped icons of the deities taken out, whereas in other villages you have the images of the deities taken out. What happens in Pangini is there are local deities plus you have the deity called Navdurga, Durga.
Now all the icons which represent these deities, they are in the shape of umbrella. They are called as Satriya or Tarang. During this time, you have certain people who claim to have been possessed by the deities, and these deities who enter the body of the people give the devotees kaula prasad. Okay, so it is considered auspicious to receive prasad from the hands of these possessed people. And they are taken out in the courtyard of the temple, and they are turned and twisted in a specific manner. And this particular dance or sequence is called as a gondol, basically meaning chaos. In the other villages of Goa, you have a different type of Dasara which is celebrated, wherein the image of the deity is taken out in a palki procession. And this palki is taken from one house to the other. Normally you find the people coming to the temple, but on this day you have the deity actually going from house to house, visiting her devotees. It only signifies that every time a child goes to the mother for help, but there are many times when the mother also goes to the child. She has love, she shows feelings for the child when she goes to him. So this is the significance of this particular Dasara, wherein there is a strong bond between the devotee and Shanta Durga or Durga, who is said as the mother of the earth. Em tempos, as armas eram o símbolo do poder. Por isso, no dia do Dasara, em todas as casas particulares, deve-se venerar tudo aquilo que dá poder a essa família. Os agricultores, naturalmente, irão venerar a enxada, a pá, a tesoura, os militares, as espadas e outras armas. O Dasara é, no fundo, o dia em que se venera o poder, em sânscrito, Shakti. O poder que, tomando a forma humana, Durga, foi capaz de destruir todos os demónios. Basically, in the Hindu religion, you have importance given to the red color. For example, the Hindu women, the married Hindu women, they always wear a red color sindoor or a dot on their forehead. Red basically is auspicious for India or Hinduism because it is associated with fertility, regeneration. Probably it is the same color as of the color of the blood. So that color is more associated to life or birth or regeneration. So you have this color which is considered auspicious, and Durga is supposed to be the mother, a sign of fertility. So that color is associated more with her. So she'll be always depicted wearing red saris or red sindoor, and that is how this tradition of applying red color or red sindoor has been seen in the Bengalis. I wouldn't say only in the Bengalis, but even in Goa, there's a festival which is called as Gulal. Gulal means basically the red color powder, which is celebrated in a big way in Goa. So the Bengalis as well as the Goans, you find celebrating the cultural trend is same. Probably the practices or the tradition may not be same,
red color holds a lot of significance in Hinduism. Quem já veio à Índia de férias, com certeza que recebeu um colar de flores. No Dasserá, quem tem direito a flores são os transportes. Carros, motas, autocarros. E porquê? Os deuses sem os seus veículos não são nada. E se vimos bem, quem somos nós sem os transportes públicos ou sem o nosso carro? Por isso, nesse dia, deve-se oferecer flores aos transportes, para que sejam os nossos fiéis companheiros durante todo o ano. Como viram, o papel feminino na sociedade indiana não é assim tão irrelevante. Em toda a Índia, de uma forma ou de outra, presta-se-lhe homenagem. Os Gujaratis, através de um pote de barro, que no fundo representa o ventre materno. Os Bengalis, através da deusa Durga. E Engô, através de várias deusas, Devaki Krishna, Shanta Durga, etc. Isto porquê? Porque temos que nos lembrar que foi o poder feminino que conseguiu matar o terrível demónio Mahishasura. Espero que tenham gostado de estar na nossa companhia. E eu cá estarei, como sempre, daqui a 15 dias.